قولي نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه إلى حضرة النبي سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته ولمن تبع لدينه وإلى أرواح مشايخنا ووالدينا وإلى أرواح ساداتنا أهل الكساء وإلى أرواح رجال دار المصطفى وحراسه أجمعين وإلى روح سيدنا المهاجر الله أحمد بن عيسى والأستاذ العظم الفقيه المقدم محمد بن علي باعلوي وإلى فخر الوجود شيخ أبي بكر بن سالم وأصولهم وفروعهم وإلى أرواح أهل زنبل وفريد وأكدار وأهل تريم وسيون وعينات من النساء والرجال وأهل المعلى والشميكة والبقي وأهل مكة والمدينة وجميع أولياء الله تعالى من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله تعالى الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله تعالى يقضي حوائجنا وحوائج المسلمين وييسر أمورنا وأمور المسلمين ويشفي مرضانا ومرضى المسلمين وعلى ما نواه مشايخنا وسلفنا الصالحون وعلى ما نواه سيد الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ وشيخنا أبو أمين بدلي وبنية الشفاء ودفع البلاء وجلب الرزق لنا والمسلمين وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطوارنا وعلى آله وأصحابه يا نور. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. Puji syukur kembali kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkat limpahan rahmat, curahan taufik hidayah serta inayah pertolongan yang datangnya selalu hanya dari Allah. Tak lupa salawat dan salam semoga selalu senantiasa tercurah keharibaan kepangkuan junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat serta pengikut beliau yang setia ila yaumil qiyamah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku i'tikaf di dalam ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat, shaimin dan shaimat rahimakumullah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dipertemukannya kita dengan bulan Ramadan yang mulia ini. Diberikan umur yang panjang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga kita dapat bertemu dengan bulan Ramadan. Bulan yang mulia dan bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulan Ramadan adalah bulan yang agung, bulan yang istimewa,
Sehingga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan keistimewaan dan keagungan bulan Ramadan, apa yang diketahui oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak diketahui oleh umatnya. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sabdanya beliau mengatakan, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan, latamannau anna as-sanata kullaha takunu Ramadan." Ujar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jikalau umatku mengetahui apa yang tersimpan daripada rahasia, apa yang tersembunyi daripada keistimewaan dan kemuliaan yang berada di dalam bulan Ramadan, latamannau anna as-sanata kullaha takunu Ramadan. Niscaya mereka bercita-cita, niscaya mereka meminta kepada Allah Subhanahu wa taala anna as-sanata kullaha, bahwasanya 1 tahun penuh, takunu Ramadan, semuanya hanya bulan Ramadan, tidak ada bulan yang lain. Maka beruntung bagi kita, maka keberuntungan bagi kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan bulan Ramadan yang mulia ini. Kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala bulan Ramadan ini lebih baik daripada bulan Ramadan yang tahun lewat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik hidayah kepada kita sehingga kita dapat mengisi bulan Ramadan ini dengan berbagai amal ibadah. Amin ya rabbal alamin. Beruntungnya kita bertemu dengan bulan Ramadan ini, bahwa orang yang berpuasa, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jangankan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, orang yang berpuasa di bulan Ramadan jangankan memperbanyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, bahwa dikatakan orang yang berpuasa di bulan Ramadan ini hanya bertemu dengan bulan Ramadan sudah mendapatkan kemuliaan. Berjumpa dengan bulan Ramadan, menyaksikan bulan Ramadan, dan memuliakan bulan Ramadan sudah diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'ala niran. Barang siapa yang gembira dengan kedatangan bulan Ramadan, man fariha bidukhuli Ramadan, barang siapa yang bergembira, senang hatinya, bidukhuli Ramadan, dengan masuknya bulan Ramadan, dengan masuknya ia bertemu dengan bulan Ramadan, harramallahu jasadahu 'ala niran. Allah Subhanahu wa taala akan mengharamkan dirinya masuk ke dalam api neraka. Mudahan masuk surga sebarataan. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, shaimin dan shaimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berpuasa di bulan Ramadan adalah kewajiban yang harus ditunaikan oleh orang yang beragama Islam. Karena puasa di bulan Ramadan ini adalah rukun daripada 5 rukun Islam. Sehingga apabila orang kada berpuasa di bulan Ramadan, maka bisa dikatakan bahwasanya Islamnya kada sempurna. Bila orang kada berpuasa di bulan Ramadan, kada kawa mengakui dirinya sebagai orang yang Islam. Bila orangnya kada berpuasa di bulan Ramadan, maka dikatakan bahwasanya orang ini adalah orang yang kada memiliki pondasi agama Islam. Karena kita ketahui berataan bahwasanya rukun Islam itu ada 5. Yang pertama syahadat, iya kan? Yang pertama syahadat. Yang kedua sembahyang. Yang ketiga puasa di bulan Ramadan.
sembahyang, puasa di bulan Ramadan, dan yang keempat membayar zakat, dan yang kelima naik haji bagi yang mampu. Maka kedudukan berpuasa di bulan Ramadan ini adalah salah satu daripada rukun Islam yang 5. Dikatakan rukun, makna daripada rukun itu adalah pondasi. Rukun itu bahasa Arab, sedangkan bahasa kita orang Banjar adalah pondasi atau pasak nang perlu harus ada. Bilanya kadada pondasi ini, maka bangunan agama Islam, maka bangunan agamanya kada bakalan berdiri. Kada bakalan berdiri. Kada kawa mengakui dirinya sebagai orang yang Islam kalau pondasi yang 5 ini kada cukup. 2 kalimat syahadat yang pertama, limbahnya 2 kalimat syahadat harus orangnya sembahyang dan mempelajari tentang sembahyang. Limbahnya sembahyang bila sampai bulan puasa, orangnya harus puasa dan mengetahui hukum-hukum yang berkaitan lawan puasa. Faman syahida minkumus syahra falyasum. Ujar Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman syahida minkumus syahra falyasum. Maka barang siapa yang menyaksikan daripada kalian akan bulan Ramadan, falyasumhu, maka wajib berpuasa di bulan Ramadan. Yang ketiga daripada rukun Islam ini adalah berpuasa. Bilanya kada berpuasa di bulan Ramadan tanpa uzur, tanpa ada halangan, tanpa ada sesuatu yang di dalam hukum syara membuat orang ini boleh meninggalkan puasa, lalu inya kada puasa, maka orang ini dikatakan bahwasanya orang ini meninggalkan rukun Islamnya, orang ini meruntuh agamanya, orang ini kada menyempurnakan agamanya. Ini bulan Ramadan. Setelah kita berpuasa, setelah kita bertemu dengan bulan Ramadan, kita berpuasa, maka kita harus menjaga puasa kita. Kita harus memelihara puasa kita. Bagaimana puasa kita ini agar diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana puasa ini sempurna di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena ujar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kam min sha'imin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash." Berapa banyak orang yang berpuasa, orang yang bertemu dengan bulan Ramadan, lalu ia menggawi puasa di bulan Ramadan. Kam min sha'imin laisa lahu min siyamihi, tidak ada baginya dari ia berpuasa, dari ia menahan lapar dan haus, illal ju' wal 'atash, kecuali yang didapatnya hanya lapar dan dahaga. Kadang mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, kadang mendapatkan ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala, dan kadang pun juga disebut dan dikategorikan orang ini menunaikan kewajibannya daripada berpuasa di bulan Ramadan. Ujar bahasa kita orang Banjar, bahujung lapar lawan haus, dikira berpahala. Sekalinya kada dapat pahala. Padahal kita paling kada kita nang menggawi puasa di bulan Ramadan, kita nang hakun belapar, kita nang hakun bahaus, paling kada. Tujuan kita menunaikan perintah Allah, menggawi puasa. Karena dikatakan bahwasanya puasa itu ada 3 martabat. Ujar Imam Ghazali, an i'lam anna lis-shaumi darajatun.
Salasu maratib, saumul umum wa saumul khusus wa saumu khususul khusus. Imam Ghazali membahagikan puasa di bulan Ramadan ini, orang yang menggawi puasa di bulan Ramadan ini kepada 3 bahagian, kepada 3 martabat. Imam Ghazali membahagikannya. Jadi Imam Ghazali ada yang pertama puasa umum, ada yang kedua puasa khusus, ada yang ketiga puasanya khusus. Yang pertama puasa umum, puasanya kebanyakan orang yang biasa. Puasa umumnya orang-orang banyak. Ini yang pertama, nang digawe orang banyak. Sedang yang kedua puasa khusus, yaitu orang yang tertentu yang kawan mencapai derajat kedudukan, derajat tingkatan puasa ini. Lebih tinggi daripada itu ada puasa khususul khusus. Istimewanya puasa ini, orang yang menggawi puasa ini lebih tinggi dan paling tinggi tingkatannya bagi orang-orang yang mengerjakan puasa. Lalu kita di mana? Lalu dikatakan bahwasanya al-umum fahuwa kafful batni wal farji an qada'ish syahwah. Fahuwa kafful batni wal farji an qada'ish syahwah. Derajat puasa yang pertama, tingkatan puasa yang pertama yang paling rendah, yang paling biasa ialah puasanya orang yang umum, yaitu maknanya arti daripada puasa tersebut menahan perut dan menahan kemaluan daripada menunaikan syahwatnya. Menunaikan syahwatnya. Syahwat perut apa kira-kira? Syahwat perut ialah keinginan perut hendak makan, hendak minum. Keinginan perut kayak apa supaya kanyang, kayak apa supaya ampe haus, itu keinginan perut atau syahwatnya perut. Wa an qada'il syahwatil farji, dan menahan daripada menunaikan keinginan kemaluannya. Ini puasa umum. Dan ini puasa tingkatan yang paling biasa. Syahwat apa nih? Syahwat mata, iya kah? Syahwat kemaluan, semuanya tah. Makanya dikatakan telah kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash. Berapa banyak orang yang berpuasa tetapi kadada yang didapatnya kecuali lapar dan dahaga. Kenapa? Karena syahwatnya tetap ditunaikannya. Syahwatnya nang kayak apa ini? Kayak najar baucap kakamarian, bajajalanan, malilihat apa nih? Cuci mata. Ada kalau ungkapan nang itu ya kan? Hendak cuci mata dulu nah ya. Sambil nukar wadai mencari pembukaan, macam-macam nang dilihat. Iya kan? Wadainya bebelang, nang menukar pun bebelang juga. Ada bulan puasa kamarian, belum lagi malam, nukar wadai pakai baju tidur. Jakanya paling kada tah jakanya babaju beserudung, paling kada nang kayak itu. Ini kada baju tidur gasan nukar wadai. Apa tia amang bubuhan paman nikah 7 imbah asar hilang pada rumah. Cuci mata. Bali lihat. Nah ini nih nang membuat puasa kita kadada pahalanya, nang membuat puasa kita kadada ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Padahal puasa nang paling rendah adalah menahan daripada syahwat perut dan menahan daripada syahwat kemaluan. Ini paling kadada. Wa amma shaumul khusus, adapun puasa yang khusus,
nang tingkatannya nang tertinggi daripada puasa umum, yaitu fahuwa kaffus sam'i wal basari wal lisani wal yadi wal rijli wasairil jawarih anil atham. Semua anggotanya ditahannya dan dijaganya daripada memperbuat dosa dan kesalahan serta maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa nang ditahannya? Puasa orang yang khusus ialah menahan matanya, menahan pendengarannya, menahan lidahnya, menahan tangannya, menahan kakinya daripada berbuat dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mata ditahan daripada melihat nang kada baik. Telinga ditahan daripada mendengar nang kada baik. Lidah ditahan daripada berucap nang kada baik seperti dusta, menyambati orang, iyakah, ma'adu asah orang, bersumpah nang palsu. Ini gawian lidah kita. Menahan tangan kita daripada berbuat nang kada baik, memukul orang tanpa haknya, iyakah, mengambil orang dan lain daripada hak, mengambil haknya, mengambil yang lain daripada haknya, dan menahan kaki daripada berjalan ke tempat nang kada baik. Bilanya orang nang berpuasa menahan seluruh anggotanya daripada perbuatan maksiat, menahan seluruh anggotanya daripada berbuat dosa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka orang ini memiliki derajat puasa yang lebih tinggi tingkatannya daripada orang nang berpuasa kebanyakannya. Dan dikatakan yang ketiga, wa amma saumu khususul khusus, adapun puasa orang yang paling istimewa. Keadaan puasa yang paling istimewa ialah fasaumul qalbi anil himamid daniyati wal afkarid dunyawiyati wa kaffihi amma siwallahi azza wa jalla bil kulliyah. Adapun orang yang berpuasa yang paling istimewa ialah puasanya orang yang memelihara hatinya. Ketika ia berpuasa, ia memelihara hatinya daripada keinginan-keinginan, daripada kehendak-kehendak yang rendah, dan daripada pikiran-pikiran duniawiyah, pikiran-pikiran yang duniawiyah, dan menahan semuanya daripada apa yang selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Artinya nang dicarinya hanya ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Ketika ia bertemu dengan bulan Ramadan, berjumpa dengan bulan Ramadan, lalu ia hanya fokus kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa memikirkan yang lain. Memikirkan dunia kada lagi, berpikiran sesuatu nang rendah. Apa nang rendah? Sesuatu yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala dianggap rendah, lalu ini akan memikirkan lagi sesuatu yang kayak ini. Ini adalah puasa orang yang paling istimewa. Makanya orang-orang bahari itulah orang-orang bahari. Ujar Sidin dikatakan bahwasanya orang bahari itu bilanya bulan Ramadan kada lagi memikirkan berusaha. Menghadapi bulan Ramadan kayu disiapakan gasan memasak. Menghadapi bulan Ramadan, baras disiapakan, gasan dimakan. Pahumaan kada digawi lagi. Bilanya bertamuan lawan bulan Ramadan, sudah cukup urusan berusaha. Nang dihadapi hanya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nang dihadapi hanya menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Nang digawi nih. Mencari kayu kada lagi karena sudah disiapkan. Mencari baras kada lagi karena sudah disiapkan. Ya jar abah rajin bilanya orangnya di rumah tuh balima bersedia. Jadi sedang 5 belek 10 belek gasan berpuasa di bulan Ramadan khusus nang disiapkan. Kada ada lagi memikirkan gasan nang lain, hanya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya orang bahari bilanya bertamuan bulan Ramadan, Al-Qur'an di tangan.
Gawian-gawian orang bahari, tarawih hibak masjid, tadarus rami, tadarusnya, tadarusnya rami. Dikatakan bahwasanya bulan Ramadan ini adalah bulan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala karena memang orang-orang dahulu itu menggawi ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan. Melihat derajat dan tingkatan puasa yang tiga macam ini, ada puasa umum, ada puasa khusus, ada puasa khususul khusus. Yang pertama hanya menahan perut dan kemaluannya. Dan puasa yang lebih tinggi tingkatannya adalah puasa orang yang menahan perut dan kemaluan serta seluruh anggota daripada berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan lebih tinggi daripada itu menahan perut dan kemaluan dan menahan seluruh anggota daripada maksiat kepada Allah dan hanya mengharapkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala di dalam berpuasa. Di mana tingkatan kita, di mana puasa kita berada, itu jawabannya masing-masing kita yang menjawabnya. Masing-masing kita yang menjawab, masing-masing kita menjawabnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik hidayah kepada kita seberataan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan pertolongan kepada kita seberataan. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan apa yang kita pinta daripada permintaan dunia dan akhirat di dalam bulan Ramadan ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat permintaan kita, memudahkan segala urusan kehidupan kita, memberikan kepada kita rezeki yang halal, yang luas, yang banyak lagi berberkat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa-dosa kita, begitu juga dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita, dosa jiran tetangga kita, dosa keluarga kita serumahan, sabarataan, saparanakan. Mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengakhiri hidup kita dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah, dikumpulkannya kita bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surga dalam keadaan hal Allah Subhanahu wa taala ridha dan senang kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad.